Lam arjang lapen lun kelun ning kehang atum aphan Karbi Anglong Live pen isi birta keme nangvanpilo. Bangso birta keme lake ilitum akaprek alongri damde pin pen methang alongri arlo along amat sitame Vince Digital Media mate thihek pen VDM along lun kelun lapen lam arjan kasonsi aphan mesen studio dotanglo. Nangli lun kelun ning hang ma, mate nangli Karbi lam arjan kasonsi ning hang ma? Jongsi nangli ning hang pulo tangte ilitum methang angbong along sitame nonke mesen studio dotanglo. Nangli jongsi lun tame lam arjan tame kasonseji ning hang pulo tangte joike pen mate methang alongri arlo Dongkamukam rongsopi adunghet Ghilani Holy Child Home Academy School alongsi vincerecord.com studio asai hem dolo. Lapen nanglitum joike pen labangso studio along prekjam avarsai sitame longponji. Tangte nanglitum aphan nangkevanpi abirta Karbi Anglong Live pen Vince Digital Media Studio along kopipi avarsai si kedo ma aputhak nelitum apherangke pen kahumri dam alamthe le angton pen arjupon nang. Ijir 7,500 only. Lapen per hour system do, ning hang atum enite, lapen per day system do. Per hour abangke 650 rupees only. Lapen per day pute 5,500 only. Lake arnisi book delo ke. Arnisi book. Lasi ning hang jir pho jir kep lo ning hanglo. Seta only mixing and mastering ador abang lake jirtin kaprek kaprek 2,500 only. La la. Acha. Jasemet nangli labangso asai non kedeng pon mepiklo, itum akhei aphan si kapaphrang dun nangtheklo. Lasi nangli labangso asai kedeng pon aputhak, jasemet nangli akemang. La, la. Nangli arnisi neli lason asai klemji pu labangso aputhak, labangso journey aputhak nangli thanji ma asapso. Music journey. Music journey ke la la neli from the music ning hangpik. Since 2011, music klem bom bom bang an inspiration dolo, admire dolo. Laso aputhak mane methang ta rap music ning hangpik, laso pen ta amat klem bom bom music video ta neli ulai ulo. Lapen neli lun arju tame Spotify along ponji. Lasi music video ta mesen sen kethom phli neli ulai iklo. Lasi lalo lo inspiration masi neli ta methang studio do tangte bang bang thot po. Tangte ilitum Vince Digital Media Studio along sound quality aputhak lapen Vince Record Studio arlo along bang ko-an atum si sai amo do-an tame keklem kedam pon ma inut pen inut Karbi Anglong Live aphan nangkepachini dunthu alamthe tame puthot ilitum arjupon thu sinang. Neli sound engineer lo, sound producer lo. Sa nangli aphrang nangli lapuson kacharli dam do ma? Oh, neli Guwahati si charli. Acha. Tangte kosonlo non ladak abangke sound quality kadokave aputhak? Sound quality abang nelitum upgrade nanglang asapso dolang. Puvoiphit pusitame jitu non la starting aphan abangke nelitum set etlo. Lasi mo next abang itum upgrade nang. Nanglitum jongsi recording asai aphan booking ji ning hang pulo tangte, mate nanglitum kenangsot alam kachiniji aphan joike pen website www.vincerecord.com a CEO Levin Kathar a contact number 6026509002 lapen WhatsApp number 1234529807 along humri damlote nanglitum angton pen alamthe tame longpon ikpo. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live.